Ja, irgendwie ist Oberteil. Da ist ein blauer Kuli da am Rand. Voll hässlich, so grau-blau ist. Nein, die Dingjacke, die beige Jacke da, die, was du mal angehast da. Wie im Automat. Follow Ah, die, me. die da I am a vorne. Snake. Follow me. Follow me. I'm a snake. Follow me. Follow me. Warte, ich mal suchen. Snake Moment. Ja, komm, mach mal eine lange Schlange, geil. I'm a snake. I'm a snake. Sexy snake. Oh, die sollen Sexy mitmachen snake. Grad. Nein, bleib die Schlangen, bleib die Schlangen. Wir müssen Don't abzetteln, destroy das the ist geil. Snake. I will Das ist bite geil, you das in macht- your ass. Sind wir schon das dritte, Jungs? Nein, das vierte, schau, das hat schon eine Weg gemacht. Ja gut, ja. Also, wir haben die hier und dann die auch. So, kann man die Ja, ich schaue einfach, dass ich gerade so weit wie möglich rüberkomme. Wir müssen auch fast da vorne abspringen. Okay, nein, Planänderung. Wir gehen jetzt alle zuerst auf die Insel. Wir müssen einfach den Loot ein bisschen teilen, Mann. Weißt du, wir müssen ein bisschen Es gibt genug zum Looten, glaub mir's. Wir sind da schon das vierte bei Water Treatment Das ist gewesen. mega voll noch. Das ist. Ja, weißt du. Ist fast ein bisschen frisch, hä? Ja, jetzt soll ich einen Pulli anlegen für da. Wenn der Wind so durch mein Häuschen pfeift. Ah. Vielleicht nicht ganz das passende Outfit gewesen für einen Sprung da. Bungee. Ja, ich wollte sagen Bungee, bis ich gemerkt habe, hey, hat ja gar kein Seil mehr, was laberst du da? Das ist, denke ich, Das ist Hardcore Bungee. Ich glaube, ich sage Al-Qaida-Bungee. Dürfen alle machen, die Al-Qaida verwünscht. Al-Qaida Aber ist hure viel tot, Sprung. Mann. Das ist hure- Ja, gern. Hier, Wegu, wegu. neue Al-Qaida. Wigu, wigu. Kann ich dir eben schauen, zonentechnisch. Kannst du gerade sagen, wenn die Zone kommt? Sie ist noch nicht gekommen. Sie ist immer noch nicht gekommen. Jetzt ist sie auch noch nicht gekommen. Aber jetzt auch noch nicht. Oh, jetzt ist sie noch nicht gekommen. Hey, was ist das Kreis dort, den ich noch nicht gesehen? Ja, ich weiß nicht. Ist vorne. Das sind immer. Jetzt ist sie da. Ah. Und wir sind voll nicht drin. Kehren. Es lohnt sich. Nein, warte, es hat irgendwo ein Gefährt. Ah, die bringen uns eh weit über. Die bringen uns Ja, gehen wir auf dort, sonst nachher geht. schwimmen. Wir sind jetzt schwimmen. Wehe, wird wieder Bin nass nicht da. Das ist nicht der Drei-Wetter-Tag drauf. Nein. Es ist sonst schon kühl genug. Und ich bin da nur in der Unterhäusli. Hallo? Hat was. Oh Mann, nein! Ja. Und immer weiter auftauchen, als du denkst. Du bist letztes Jahr fast gestorben, weil du siehst jetzt ganz bisschen, wenn du am Tauchen bist, siehst du aus, wie wenn du über der Oberfläche ja. Ah, jetzt habe ich Ja, ich falsche weiss. Seite eingeschlagen. Aber du kannst es ganz einfach unterscheiden, wenn du siehst, dass das Lungensymbol weg ist. Dann bist du Ah. oben. Hat es dort ein Ding? Hat es bei euch gerade rechts Jetski? Ich sehe keinen. Ficken, das ist nicht mein Name. Gut, also ich loote da ganz kurz da unten nur das Dorf. Und schwimme über. Und Also, ihr den Rest looten, oben, ich loote oder alles. nachher, hat nachher eh. Nein, ich komme auch über den Florian. Ja, Schon. sicher. Ich bin gone, ich habe. Jetzt bin ich auf dem hängen geblieben. Da zwei Westen drin, wenn ich jetzt gerade rausgekommen bin. Ja, nein, danke. Da hat schon wieder eine, aber das ist nur einer. Überschwimmen, fang ich an durch. Was? Hast du nicht zwei Anlegeplätze? Aber Hinten rechts, gell? Nein, unten links. Also jetzt in die Richtung, wo ich renne. Also da, wo ihr jetzt seid, ist der eine Anlegeplatz und da, wo ich jetzt anrenne, ist der zweite. Wenn da keiner hat, haben wir ein bisschen. Ja gut, dann gehen wir jetzt über zum Schauen, ob es dort noch einen. Falls ich was finde, würde ich rüberkommen. Ich muss dich unbedingt fragen, wie die das macht, dass die Knarre dort hängen bleibt, wo sie es nur irgendwie in der Hose hat. Duct Tape! Was wär? Meine Spielerin da. Charakterin. Charakter. Also, sag ich. Ja, kennst du Zaubersilch? Der ist voll magisch. Nein, das war so ein scheiß Anfang gewesen. Ja, Dann müssen wir du, immer die Inseln aktivieren, wo es noch gar nicht möglich ist. Aber ich die jetzt Ja, mal, die drücken immer dort. Wow. Ja, sollte die allein irgendwo abspringen nachher? Aber das Ding ist, ich habe dich extra SKS mit Munition gepackt und Ich habe einen Chat bei mir. Einen. Da bei uns jetzt keiner, dann verschwimmt mit mir nachher zu dir. Ah, schon wieder schwimmen. Ja, du jetzt immer schon nass. Jetzt, wo trocken bist, jetzt, wo du trocken bist. Hast du einen Rucksack da? Ja, früher habe ich alles. Okay. Gut. Wow, hinter mir ein Gegner, der mich abschießt. Ganz geil. Nein. Mal. Tauch runter. Wieso ich bin an Land? Ah, Wo ich tauch? Tauch Yes, runter. Punkt, ich komm da nicht durch. Gut, tauch runter. Ja, letztens ich Pumpgun-Training gemacht, das ist auch noch geil. Merkst du dich? Tauchen. Ach, das Ist geht. das klar? Handschweine, danke. Brauchst du ein Vierervisier? Gut, weil dann kann man eigentlich von mir schon wieder los. Wo bist denn du Wie jetzt? dir das letzte Mal gefällt. Schauen Sie. Ja, schau, dort deine Scar hat das Magazin, erweitert Schnellmagazin. Beste. Cool. Der schießt mir actually schon. Da, das früher Rucksack. Ein Dreier. Oh. Die Inseln sind einfach blutrein. Ja, ich schätze jetzt einfach mal, dass kein Gegner mehr kommt unter einer ohne Waffe. Ja, das ist gescheiter. Aber eben vorher war ja Hast voll du denn- strange gewesen, Mann, wo der Schweizer auf einmal vor mir gestanden ist. Man aus dem Nichts, einfach so plopp. Ja. Also, ich habe eben auch schon gehört, also auf einmal. Warte, da rein. Gang da rein, Reto. Da Häuschen. Da rein hat's für deine Dingsen und Schaft. Aha, ist gut, brauche ich nicht. Hast du natürlich. Passt auch vor allem gar nicht. War ja wie Ich werf's auch am Boden. Der aufnehmen. Littering, so. So geil, Alter. Littering, hä? So läuft's da. Mit der Kuchheit. Ja, Fachchinesisch für Umweltverschmutzung. Müssen wir Da im wirklich Wasser könnte schwimmen? das Spot sein. Achtung, gell? Einfach mal schnell einen Blick über das Wasser. Ja, weißt du. Blick, okay. Du siehst sofort, sie planschen immer so ein bisschen. Ja, teilweise bleiben sie auch regungslos drin. Ja, das stimmt, wenn die Eier abgefroren sind. Gut, bei mir ist es super. Ich kann mit dem 8 Scope grad nichts finden. Da. Hi, you Das ist can. so Nacht. Ich will jetzt noch einen Jetski, gell? Ja. Reto, schwimm du zu ihm über, ich schwimm schon mal an Land. Okay. Jetzt geht nur zwei Plätze, weißt Ja, ich weiss. Ausser da oben Ja, findet ich kann den Seil. Reto holen, ich kann den Reto, ich kann den Reto. Dann jemand jetzt, nein, Kittel, Kittel, weißt du, einmal um den Hals rum. Und dann einfach nachschleichen. Ja, du bleibst sicher dran, weißt du. Ja, fix, gell? Musst sicher gehen. Wenn du dich Oh. heben müsstest, dann würdest du noch hören, nicht mehr würdest du mögen. Du? Nein, ich schon, wenn Nein, ich kann mit dem Reto nachher an unseren Strand fahren von dieser Insel, dort gut, ich schwimm schon mal ist der Boot oder auch noch Jet. Dann ist der Weg Ich kann einen die holen. Aber schwimm du mal, das ist eine gute Ja, Idee. die Ja. Zone kommt. Ja, sie kommt schon recht zügig. Und darum nehme ich schwimmen. Der Rucksack ist kein bisschen nass. Gut. So geil, der Rucksack ist genau zwei Sturmgewehr, so könnte ich schwimmen. Der Nase geht knapp über Wasser. Entweder ist bei mir ein Spieler oder ein Jet. Oder ein Boot. Oh, und die Zone holt mich jetzt gerade ein. Die erste Zone ist nicht so schlimm. Wie dort, wo ich unter Reto gespielt habe, ist auch ganz geil gewesen. Einfach Auto verkehrt im Wasser. Du bist nur gesehen, die Räder rausschauen. Komm, Reto, steig auf. Gut. Dann weißt du was, ich tue jetzt einfach einen dort hinten bringen und komm den anderen holen. Das ist doch ein bisschen schneller. Ah ja, ich bin eh schon fast da. Ja, wir gehen links davon, gell? Das ist, glaube ich, ein Boot im Wasser. Das ist aber nicht so. Nein, ich glaube, dort ist ein Typ im Wasser. Ja. Ist ein der Reto? Ich glaube, ein Gegner. Von uns. Ah nein, ist ein Jetski. Eben. Ups. Gell, jetzt soll ich ihn holen. Ja, vorwärts. Boah, da ist mal aufsteigen, Digga. Ja, Reto ist fast zügig da oben gewesen. Ja, ich Hä? bin immer genau dort, wo der Ding ist. Du bist Ich schnell bin's da. nicht. Ja, gewesen. da ist jetzt eben auch vor. Ja, mal voran beim Aufsteigen. Ich bin auch angefahren, zack, da oben gewesen. Ja, fix musst. Also da wird sicher ein Auto. Du Wilde. Boah. Die Zone drückt so schade nie, du. Ah, Ja, jetzt habe ich schon das halbe Leben weg. Klar, am Anfang drückt sie noch nicht so fest, aber wenn du so weit musst säckeln. Gut, jetzt bist du nicht. Da oben sitzt meistens ein Auto. Ja, da hinten hat es ein Auto. Ja, jetzt bin ich eh schon Lauf du fast mal weg. Richtung Zone. Ja, warte, wir fahren nachher grad, wir fahren steig grad ein, Weg. gehen wir grad weiter. Wir gehen nachher grad in die Zone nie, weil schau mal, der Weg ist verdammt weit. Nächste. Ja. Gönn dir Medizin. Gönn dir Energy Drink. Gönn dir Ich habe mir aber weiter gerade noch einen Energy Drink und Tabletten gegeben. Ja, ich mir jetzt gerade auch. Sind die da am Fahren? Ja. Steig grad auf. Oh Gott! Wow! Okay, fahr, fahr, fahr! Zum Glück bist du jetzt nicht rechts gegangen, ohne Scheiß. Links abgebogen am Schluss. Oh Gott. Hätte ich das was wie das ausgesehen. Ja, verkehrt. Reifenpanne. Das ist ein gut ist. Ja, noch einmal leben, also das zwei. Eins, eins. Hey, ich habe gerade einen Gegner gesehen. Da vorne säckelt einer geradeaus vor uns. Hinter der Schwarzpunkt dort hinten. Der ist sofort verschwunden, da gehen wir jetzt jagen. Jager öffnen. Schön. Jetzt so früh mal ein bisschen vor wie bei dir irgendwann. Da ist der Scheiß. Und dann looten. Ja. Wer braucht noch Vierer-Scope? Ja, Mann. Ja, Hand. Gut, Ist und gut. ab. Passt. Dann gehen wir es aber nachher. Ja, nochmal. Ah, ich seh noch einen, halt schnell ab, einfach nur anhalten. Ich kling grad ab, tausch mich. Ah, da vorne links. Jetzt gut. Ich seh ihn. Gut, dann. Ja, der ist vorne links. Das ist nicht dokumentiert. Ah, gut, nein, dann hätte der. Hier nochmal einer. Ah nein, sorry, oder ist die Tafel? Ah, ist einer. Nein, darf, sorry, ich darf neben der Tafel. Mega viel. Ja, fix. Also zwei verschiedene Optionen, wo ein voll dazu zum Nachdenken bringt, ist so einer. Und das Ja, ist lieber einmal zu viel drüber nachdenken wie zu wenig. Ja, voll. Ich hab auch schon gedacht, ah, dass ich einen Haken von der Seite und dann einfach einen Headshot vom Haken bekommen. Warum Oh. Frechheit, da einfach Bäume in unserem Weg pflanzen. Hey. Gehen wir da auf den Berg hoch. Oder wird jemand zuerst noch Munition looten? Ja, wäre eigentlich Ich schon noch bin auch knackig. da, aber Jetzt gehen wir auf Pecado da vorne. Dann gehen wir nachher gerade zum Pecado zwischen Power Grid und dem Ort hey, auf dem Berg. Boah, warte, da wäre gerade ein grosses Medikit gelegen. Das ist, glaub ich, niemand gewesen, Digga. Die Straße vor allem, da haben sie aber auch noch nie gesehen. Ja? Benzin wäre auch gerade da, nehme ich mit. Hey, das Repo, das ist wirklich noch niemand gesehen. Da liegt alles am Boden. Boah, da finde ich sicher noch P2, P18C, Mann. Nein, tut mir leid. Ausverkauft. Wie ist aus? Dieser Artikel ist leider nicht mehr verfügbar. Bitte rufen Sie doch den Kundendienst an. Nein! Extra Laden kommt beim Kunden. Dreier Rucksack. Schön, jetzt sind wir ja. Und wenn auch verschossen werden, kriechen in ein Gebüsch und legen den Rucksack ins Gebüsch und kriechen weiter, dass wir neu finden. Wow, da fährt ein Scharfschütz. Nein. Ja, SKS wegen. Ja, wir haben dafür. Hä, was? Bist du gerade bei mir? Mhm. Ja, da. Dann. Ah, kann nicht drauf tun. Ja, auf das ist kein Moll. Nein, die SKS ist Ja, kein mal. Scharfschützengewehr, sondern ein DMR. Sicher? Wir haben das immer da drauf. Nein. Zieh den Scharfschütz. Ja. Du musst den Aufsatz wegtun, drauf hast und dann kannst du ihn anfitten. Ah ja, fix, Tatsache, hat schon einen drauf, gar nicht gesehen. Und dann zeigt das eben nicht, gell. Darum nimmst du ihn auch nicht auf, wenn du überlaufst, willst du ja für den. Da ist der Stein. Die Zone ist für bei mir. Sag ihr, sie soll weggehen. Ja, voll. Ohne geh. Ups, sorry. Gehst du uns leider vor. Sogar auf dem PC passiert. Nein, eigentlich kann ich nur Also- schauen, ob ich jetzt den richtigen Schalldämpfer drauf tue. Was du der Schalldämpfer ist der, wo Leislich einfach ist. eine gerade Form ist. Ja, eine gerade Form auf der Waffe. Du siehst, die anderen ziehen sich durch. Oder sind kürzer. Selber kürzer. Da, schau mal, Reto, da hat es für das Polster für das SKS. Alles schon voll. Ah, chillig. Beide Waffen sind eigentlich schon voll gemoddet. Das Magazin muss einfach schauen, dass dann halt da, wo ich dir gegeben habe, das Beste, was du kannst haben. Erweitertes Schnellmagazin. Ist lang und schnell. Wie der Usain Bolt. Ich sollte unbedingt mal meinen PC-Monitor putzen. Ja, ich habe auf dem Handy im Laus ein paar manchmal die Tabak drauf und so und dann sieht es noch ein bisschen aus wie Menschen. Ich würde vorschlagen, ein Auto suchen. Tja, dann schlag du mal. Ich, Ich habe einen Töff gefunden. Braucht jemand von einem M16? Die Kuh. Nein, Nein, habe ich schon. Aber die Muni dafür würde ich dankend nehmen. Ja. Scheiße. Also, Ah, ich habe sie gerade selber gefunden. Ja, ich glaube, die Muni sind lang. 200, 300, ja, 300 Schuss. Okay, ich fahre mit dir zusammen zum nächsten Auto. Hüa, Jolly Jumper. Ich sage ja nie mehr Hüa, wenn ich losfahre. Hüa. Okay, ist ja gut. Ich sag's nie mehr, ist ja gut. Oh Gott. Reto, du kennst mich, ich darf fahren im GTA. Also, Ja, ich weiß. das muss da ja gut. Hauswand, Auto, Zeug, alles drüber. Nein, ja, das ist eine Chance gewesen, ja. König der korrigiert da. Ich bin knapp positioniert, das geht schon. Der ist schon richtig sneezy gsi. Hoppla. Der Da unten so ein Auto. What? Links jetzt ist da eins auf der Straße. Der weiß was. Ah, hat ein Kollege gehabt, du Wichser. Aua. Ah, zwei kommen jetzt gerade zu mir und einen habe ich vorhin da oben vom Weg gemacht. Musst ziemlich schnell machen. Jetzt hat mich die Zone eingeholt. Ah, sie sind jetzt gerade bei mir. Ah, eine Sekunde an mir vorbei. Jetzt bin ich im Gebüsch. Nein, er hat mich verwischt. Aber eben, jetzt sind wir wieder voll getränkt gewesen. Ja, nur wegen dem Sneezy Wir zum dürfen- Jetski. Scheiß Zone. Lass mich in Ruhe. Fick dich. Don't mach diese mucho aua on me. Und das meine ich nur so scheiß Verbandsreste. Wer fährt da? Bist da du da? Aua, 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 aua. Okay, der da ist tot, hä? Oh Gott. Und der unten kommt noch ein, verdammt! Oh Gott, der kommt so gerne ein Auto. Oh, ich bin so gefickt. Da, Hurensohn. Oh. Scheiße, jetzt habe ich genau die. Ah nein. Oh, Glückstreffer. Sie hat genau die gleiche Munitionstyp Schwein gehabt. Fuck man, es lebt noch viel zu viel. Me gusta energy drinko. Hoi Reto, hörst du mich jetzt? Ja. Cool, ich habe die ganze Zeit mit dir geredet und das Mikrofon ist nicht da gewesen. Nee, Behindi. Du nennst mich Behindi, du hast keine Hasen. Ja, weißt du, Klimaproblem und so, globale Erwärmung. Ja, und dann legt man schwarze kugelsichere Westen an, da kannst du dich bei anderen erzählen. Lebenserhaltungsmaßnahmen. Ja, dann würde aber getarnte Weisse auch lange. Nein. Also ich bin dies auch, okay? Ich merke mir die Zahlen jetzt dann schon ein bisschen von. Dann habe ich bei dir angefangen, zum Zahlen genauer können sagen. Wenn du im Spielen bist, merke ich mir immer schon, da ist etwa 105 und. Achtung, links ist gerade nochmal ein, gell? Sind jetzt gerade der zweite gewesen, haben sich getrennt, wo du geschossen hast. Nicht Also, gut. geschossen, haben sich getrennt. Jetzt bin ich auch nicht mehr. Das ist nur Ablenkung. Pure Ablenkung, die kommt von woanders. Da ist Ja, es, ich eben seh's. der links runter. Links? Beide dort hinten. Ja, einer ist hinter dem Pfosten gewesen dort. Oder auch ist hinter dem Pfosten. Ja, wie viele sind denn? Ja, sie gehen links raus. Haus ist einer, gut. Aber der andere ist noch dort, die teilen sich, glaube ich, extra auf, um dich aus der Deckung zu locken. Oh shit. Ja, hab ich. Ja, gefühlt. Gump da rein und bleib liegen. Nein, das ist scheiße. Nein, blöde Idee, sorry. Du musst in die Zone. Renn links rum ums Haus. Genau. Da durch. Auf die Scheiße, die haben Stress mit anderen, weißt du? Lass die sich töten. Links rum. Mehr links. Du musst im Kreis. Jetzt da rechts, ja, und jetzt da vorne. Ja, voll, direkt hier, Mann. So. Wow. Gang direkt in die Zone dort. Das sind andere Parteien, die haben Stress miteinander. Du bist wie die Schweiz, die jetzt da einfach durchläuft durch den ganzen Krieg von der Welt. Ja, aber Stress miteinander. Geradeaus rechts ist einer. SC. Dort vorne, ja. Schön, Alter. Boah, das ist grad schön dominiert. Ja, in die Luft. Boah, das ist so geil ausgewichen. Da siehst du, da hab ich jetzt gerade gesehen, dass du am PC spielst, ich schwör. Leck! Der Gump, Spring, Tröller. Er hat gesagt, dass es aber einen Schnauz oben raus hat. Geil. Wow!